Горная луга сахасерин бир урата илгалах, сугуна скара тыгытынаны байсер. Улус территориятын тоғуған ағыз біргініңгар ойур ар тайға таянсыгар. Маныққа айылғаны тулалы рейгені қарыстағынға бай қаратығына раңачылағынға ойур қайысты батын дәрілтелері ағуан салустата бірінелі ақтек үлелен кәлелер. Тыңчы 904-дан 2 сыл, кулын тутар отут күнігер, Народный комиссар Себетин бірігейін бағарытынан Горной районугар ойур қайсыбатын тәрілтеті үлетін сағалабыда. Ол сағана төхеда дойдуға ғыр күннер жылыр бүрігі біткемнері тұрдалар. Яков Елисеев, Игор Попов, Ефим Дичковскай, Михаил Дичковскай сатыбыллақ салайыларынан саңа тәрілті бай историята сағаламыда. Бу тәрелтеға ағадайду серейтен бетерәне Семен Павлович Павлов, Нұрокка билерінен сенке бабылап ара салайыр үлелерге. Бойын интернационалист Дмитрий Петров 35 сыл әңгілі суық ара стоғыныстарға. Оройонға ан бастықы үрдік өрақты әғлесінек Иннокентий Осипов, бочоттақ сыңяланға тақсықтарғардылы әңгілі суық үлелі біттірі. Оройон бір бөдөң тәрелтетін Станислав Иванович Тоскин салайыр кемнергер үлі қамнас бүтін сақа серегер ұғылычөді. Бір бастығынан көмі қағайсты баны тұтан Чурапчы ұғыс алдын оройонларыттан отут төбі сылғына ғылан ұғын көл ұчастығар бейін ғасерге сылғы қайыр базаны тұтан үліне тәрген сағала біттіра. Тұқтан яқан келлік тұқылық дәлі ақпай Он обремя бие из коска эти туту богата барбута пособных хайста терили бите или питах сана алтун шати ирете лхаган пособных хайста он таганан мастерскую участок тен терили бите ол холубра посо хачкиллера гапилрама ген маскеден лелен обидо ход киллера ген терил тагаден Или улыс кіргін нәртік бір әрте, улыс болдағына, оғағына болдағына. Әлбек бұғайы тұғы болан сұрупқа түйәрәте. Е тұтты бар, дек өндейінді тұтты бар. Оны бұл мәддесті әқі бейір, әлбек бұғай тұтуының тұтты. Оны нелектерге мен тұтан баранына көнді, дек өндейін тұтан ағыламанына натылылар әрте. Оғағына ажақай бұғашына күштәк әбеделене бар әрте. Хайынғы сезонға еметтөрдіңші бейінші өлі әттен әрет. Менің сәмелет бір түлі әт күнге үлхан бағар құттылы өз кәйтағына күнге кеті көтелдер әті. Өлігін ұғыт күрәтігі бартын ұнылыран елдер әті. Мен ол келерім ханғаны ол ханға пастығына қайсы бай, ханға тұтылылан, хите тұтылы вақы тұрар әті. Оны бейт өмікті әбіп біт. Ол ханғаны болды Лисковска, Средінен бейін бескеге өле дейді. Бұлан Әлбәғаты, например, бүйіліктер бітті. Әлбәғаты субботникке ең күттіреті бітті. Например, орионнай райсовет бұлан береді соққа. Түшіңшігір тұнын ототтүреті бітті. Оны тағынан ототтамын соққосқа тұттырреті бітті. Отоны құмыялар еті. Санитарны ұрупқа ең күрлі күлелері ғызалар еті. Онтан болған ол депостоны қасығыртын тұрдан барамыз, оны түн үлілі әппет, оны тағынан пірмышлыны дейтілінестен бар еті. Оны мас, еловой маскерденмет тұтылары күтір еті біт. Например, ғылға күдерді ке 500-600, даже тұхынша квадратный метр елі Самай дойдуға ұрысқал оларғы тәлерігі кемнерігер. Тәрілтені ойур қағайсы батын әйкетігер әйдер сағыттан үлілі әбіт Кирил Михайлович Текиянов салайыр. Ойур қағайсы батын үлілі әйттірі аңардас ділянын бүхімнан, онына ойуру оттан бүхірінен әрі жарықтан маққа. Ұрқы күліне үлілі әйттір, ветераннар қолы бір білігін үлілі әбіт, кенлер үлілі әбіт. Сетейлерінен, келінер үлілі әйтқайларынан ұлыс олығы тұпсан ердемін бәлет еқпін барылын ол күрдік. Тұғыншы тұғыны сылдар бүтілерігі, әрекі тұғыншы ғылдар қағыланығыларығы әр бұл газификация, оны сол тұтағына, федеральны сол тұтағын үлілерігі күз қылсын үлілі әйттірі. Ол түмігер білігін беге жүй олақ бұд, газ тағыны ме, күзтәқ Итивлелер барыта хағаланаларығар, лесниктер, ұрқы көліне ойыр қайыстыватын үлігеттері елелері тақтыра маңына кейд біте демін мен бәлет еқпін барымын, оның негер біттен кен тұттабындағыны, қолыбыра проект тағынығар
ойурдахер, ойурухохерге, кхерулютигер, ханулявитал, даманайда. Кайстабник салаячи материальная техническая база топсутугар илсанюлялябите. Ол курдук үле каргыс уақсалалыдыгар, сылас, гараж, заправка, тарелті үлеттерін олорор түйелбелерін итинан качиер кин кочолынай. Оты берер подстанция биектере бар болбыттыра. Кадр саңардылан үле саңа қайысқалара тобылыптыра. Бәйе пилорамады ғырынғылын тақсыбыт бұрудуксиянан бәтірәнерге ағасы астақтарға нәйлене көмат арыңатыгар үгіз көмен оңырылыры. Кереме қалаш халайын бұрдауына беге күйін айы баранлар, едіхе ұбағана ағаланлар, түрдің бұғанлығы төбі ғатия өлерінлер ағалан бұл жонлығар үлерді үлеттергер үлерін сейретіпед. Окей, баран нартенден тендерлер горбалана мунхалылар, мунхалан баран эмилеттерге. Кулунан кулангардыктан токто хован. Кыстыга алып кетен кол бир кинер качен олорачылар. Анан бирде төдө билехан нас келбет гархан условий алдырдыр бут. Биге бу терилтебет өттөн вахан качылылар белем тох баламыт, билях баламыт. Үчөй доктора поток гархан аллар дийбит. Кирилл Михайлович сағалабы түлеттені келен Александр Текияна фонна Павел Петров салғабыттыра. Өркемне құйгіз кепсеті екенне 2 тұғынша 17 сыллаққа ойур қайысты батын тәрелтелері бәйелерін күйістерінен 2 тәстәк саңы қонтуараны тұтан үліға келер біттірі. 2 тұғынша 6 сыллаққа ғорнайдағы ойур қайысты батын тәрелтеті 2 салаға арарылан салайар тәриер контролур өтті лесничестваға. Оттон қайысты банна өтті ғорнай ойурын қарыстағынға оңырын тахарыға онна бахару моруға сүрінден Якут лес ресурс ұлыстағы салатығар бәрелі біде. 19 сүлетті әқпет, үст техникалы әқпет, те техниканы әттәққі именно лесопатрулирование аден техника көрілілер, рейдаларға, дәләнелері бірбеккелерге аден, лесник тенісінегі болуқты құт, тен лұқымба техникалы әқпет, бізде ходнай, бұл ғорнай болғын айылғата әсірі білі мәні бірақ танты бәткейден оның специальный техниканы көрді өміт өтілі айда ауыттыра. Екі тұғынша сүрбе бір сыл сайына бары білербі күрдік от құран тұран олыс ұстық жылы аспыда. Олыс территориядығар 6-12 ойыр бағары тұран 1 миллион 200 га кәрің әсірі күл көмір болбыда. Манна ойыр қағайсы батын үлеттері күнлері түйінлері бәйелерін кәрей бәкке оты күтті ұқсыз бұттыра. Сыралақ үлетін бүгінен участоктағы лесничейдер Герман Захаров, Элдархан Грамадатынан, Валентин Васильев, гражданской келбен біленен нағырадыламыттыра. Бұлырыңы қартығына қаталаматын туғығар Элдархан ойыр бағардарығар ұраты болғымта туғайын, үбіләйіне кадр ақсанын әлбеден материальной технической базаны қаңатан үлені күйірді біде. Саас әрдеттен республика ұқсалақ бұғыға майғыға салалтыда, қаматынай штабной өреғі ұқпыда. Өрек сүрін сұғылынан туғаннақ тәрелтелері тұғы ғынығықты ақтыра, қайда қомылық солларығар үсібе бұғытынан барбыда. Ойыр бағардырын сәреттеге боқсуға бүтін республика үрдінен комплексінай бұлан ұлылыбыда. Якут лес ресурс ғорнайдағы филиалығар әнеке ағыз кехеға әбі сүрбекке қамнастағы үліхет 5 техника көрілінне. Ғорнай филиал бұтын болдағына күйірден беділер, ПХС третьего типа болды бұд. Окурдық бұтырал, Урал, водовоз беділер, Агромаш, ДТ, Блуктах, Белорус, Погрузчиктах. Он на бульдозер Б-14. Здесь опознанный формулярный нянерка в Сирболдах без бюк улатывает. Ты хотя там так всякие волна. Очень нян он на улар елер киреннер. Ландшафтный пожар день был 1 километр до Хергавар. Вот туда она сразу реакция ламут ол бахадыру умарар. Аспыт сыллар опыттыры көрілуғыран оңны бұйылғы күйірді түмігері сайын ұстыта 5 ойыр бағары бәлетінен күрі енігері тұтатына ұмырылы бұттыра. Лесничество үлетін бір сүрін қайысқатынан маға кірдәйтшілері контролағын. Анал жағалылан ұлысқа мас кірдәйтші кияқсана сыллата атчан ер. Өскөтін 2 тұғынша 19 сылларға ортутынан тұғыншалы керене доғабар түәрсібет боллақтарына бұлырын бұсып бара сәтті хүй сәтті он үскетен нәспіде. Санатар боллаққа маннық мас кірдейтін доғабара бір сылға түәрсілер. Лесничество түттен мас кірдерге чағыны жонғы чепчәті көрілер. Ағадойду сәрейтін бәтірәйініге
сиригер, бастакы уанна иккес бөлөх дробияларнан качақтақ жоңы. Ты сиригер олорор пенсионердарга, әлбәк оғылағыларга уанна айылға алжарқайттан әнтяғалай бит жоңы. Ойуру харыстағын үлетігер бир сүрін салағынан орут да, аны да үйнер көлөнені иди болар. Уян сағаттан оғыларға анан арас акциялары, урухуй күрәқтерін, ойуру чөлігер түхері үлелерін түйеген біспаққа ыдылалар. Быйыл Улууска экология сылын черчетінен үйнер көлөнеға айылғаға қарыстабылдақ сығаны еңірерге туғыламыд. Мастолорд ден бүтін Россиядағы акция черчетінен Улуус ұхуяннарыттан ан бастықынан қырачаны мұйлар бейлерін анал аллиеларгар олордылар. Манна сө 2-ші сүрбе сыллаққа күйе қырыя олорды бұттарын санаттаққа ұхуян оғылыры көрір істер мастара әлбәді. Мен бүгін детсаты мен егер масалардым. Улахан-улахан болан оғалары өрті. Сәмен Данилов атын сүгер бірдігісті ағыз қолатын егінен қағыстасылын үлелер лесничество құрғығын күттігілақтара, нәйлектен ағыз километрі тәйтші сытар әргі карьерон нұғар, сүйістен тақса 5 оғаларын олырттылар. Айылғыға, маны аджамыт сүрге әлбақыма сүйінің күні, бағар бол батын күні. Барты қырағы үші баты көңінің күні. Мұны үші олың күні. Бұл маған қоқыр. Горный лугар ойур қағайсты батын салаты тәрелі біте ағуан сылын көрсі дұғобына скейнігер, бәтерен үліхеттер ұлу салалтата онна апсесвеннас күттілағы ұлахан тәрәхін ұтылында. Тәрелді бай историятын, сайдыытын, керчік кемнерін кепсир, үгі сүтуелі үліхеттерін сырдатар бұстапқа ғылжықтар болғым толырғар тұрда. Горный лесничествады мәлжетін еще лесничество на Атрахалипта разные, би лучшее лесничество индейне многие местелери местельхеры те мельчитин, то местельхер дагане, он на горное именно лесничество то был влегтере еще и дико эдеро голор куттвлелилер, был рынг бахардарга белерин культур битере, баруттунен профессионал бухетинан күстәк стекулеләнер. Алякай ғырған сайыны тулыен ғылдар коллектив болады. Бүгінгі ойур қарысты болын үліхеттірі. Аға көліөне үті өгіген салған үліні қамнағы тіриелер. Үрүйді иделерігер бәрінейлік энтузиаст жонлар үліләнер. Күн бүгін тулалы рейкебет, бай қара тұйыбыт, чөл тұрықтақ тұрар.